Yog hais tias koj tsis tau nkag siab txog vib thi xa liam tom mai neb los tom KB no ces kuv yuav qhia txog vib thi peb xa liam tom mai neb los tom KB na. Peb nkag rau hauv KB na yom, ces peb nias rau qhov uas deposit saum no na. Thaum peb nkag rau hauv no lawm no ces uas lub thib saum no nws yog uas muab nyiaj kib yuav na, ces xa tom thab nab qha los mus. Lub thib hauv qab no yog muab nyiaj dollar yuav na, ces xa tom thab nab qha los mus thiab, ces saum no nws yog yuav phaj thab nab qha na, nws tsis yog phaj mai neb na. Ces peb yuav phaj mai neb ces swb hauv qab no yom, ces lub thib saum no nws yog mai neb pay na, lub daj saum no. Lub hauv qab no nws kuj yog tias USD BP20 thiab, kuj yog tom mai neb los mus thiab, tiam sis nws yog xa sib txawv me ntsis na. Ces lub mai neb pay saud nws yog ceev dua lub uas USD BP20 no thiab na, nws yog ceev zog. Ob lub hauv qab no nws tsis yog na, nws yog USD thiab, tiam sis nws tsis yog xa tom mai neb los mus lawm. Xa tom mai neb los mus ces yuav tsis pom nyiaj nyob rau hauv KB los ces nyiaj los tsis txog hauv no, ces txhob xa ob lub hauv qab na, xa lub uas mai neb pay daj daj saud thiab xa lub uas USD BP20 xwb thiaj yog na. Peb saib kom qhaib kom zoo thiaj yog, li tias saib kom yog thiaj li tsis yuam kev na, yog peb xa yuam kev ces nws yuav tsis laib nyiaj na, yog nyiaj tsis pom nyob rau hauv KB na. Ok, yog peb yuav xa mai neb pay no ces peb nias rau qhov uas deposit saum no na. Ces qhov no yog peb sau cov nua nyiaj na yom, li tias peb toob kas yuav xa tom mai neb los li cas no ces peb sau rau qhov no xwb na. Sau 100, 200 los yog 10 liam los tau tsis ua cas na. Qhov no kuv xa 200 dollar na. Thaum peb sau tag lawm ces peb los xaiv qhov no yom, qhov no yog cov npas xis los account thiab peb yuav muab pauv nyiaj xees thiab nyiaj dollar xwb na. Ces peb nias qhov uas xiav xiav saum no pais na. Ok, thaum los txog qhab tos no lawm no ces uas nws muaj qhov download QR thiab, tab sis peb tsis download tau na, peb cia nias qhov uas open mai neb app no xwb, nias kab dub no pais na yom, ces nws cia li mus pawj tom mai neb ces nws cia li muaj nyiaj 200 dollar nyob tod li na, ces peb cia li mus nias qhov yws yas ces nias laj hav xoom es rau ces lawv pob laj hav xoom es rau ces cia li xa los xwb, nws yuav yooj yim dua peb xa uas USD BP20 na, peb copy lub npe QR no coj vas tom mai neb mam xa los, nws yooj yim dua na, vib thi peb xa phaj mai neb pay li no na, ces nws yooj yim dua thiab nws yuav ceev dua na, 1 nas this xwb yeej txog ntua na liam no. Nws tsis siv ntev npaum li peb xa uas tom mai neb ne, peb copy lub QR no coj vas tod na. Ces qhov no lawm update los peb xa no ces kuj yog tias xab duaj xab npais thiab yooj yim na vib thi xa no na. Ces peb nias qhov uas open ntawm no pais na, ok. Ces yeej tawm kiag uas 200 dollar no tias peb toob kas xa 200 dollar na, ces peb nias qhov uas yws yas ntawm no pais xwb na, vim hais tias nws yeej lab npub nyiaj 200 dollar los, ces nias qhov yws yas no pais ces peb mus rau laj hav xoom es rau ces nws yeej xa nws mus tod na, ces laib xwb, ces qhov no peb mus muab laj hav xoom es coj los vas rau na. Ok, copy ne coj vas rau ntawm no na, vas qhov no rau ces vas tag ces xa laib xwb na, li no ces twb xa ntev los nws tsis laib uas xa nyuaj na. Ces qhov no los kom peb taab laj hav no yog laj hav uas qhua mais mas tej zaum yuav tsis kom peb rau laj hav xoom es tas li rau na, es kom peb sau tus laj hav no ces thaum peb xa cia li sau laj hav tsuag pob laj hav tsuag thiab peb taab cia xwb no na. Ces qhov no koj yuav taab tos nib los tau yom, koj tias npas thi phais las los tau na, qhov no nws tsis muaj npas has na yom, ces kuv yuav xaiv qhov uas npas thi phais las na. Qhov no koj mus taab tau tsis taab tau na, tsis ua cas na, ntawm no nws yog qhov thiab tias kom nws ua qhua xab duaj rau koj li kom koj xwb qhais thaum uas koj maj maj ntawd xwb na. Ok, ces peb nias qhov uas npas thi ntawm no na yom, ok, ces nws laib los. Ces peb nkag tom uas KB xwb na. Thaum peb nkag los rau hauv KB ntawm no ces peb nias qhov I have transfer ntawm no yom, peb tau xa nyiaj lawm no yom, kom peb nias qhov yws yas ntawm no pais na. Ok, peb nias qhov yws yas ntawm no pais no ces peb yuav pom hais tias twb xa tuaj txog los 200 dollar na, twb xa tuaj txog saum no nws ceev na yom, twb tsis muaj 1 nas this na ces tuaj txog los. Yog peb xa tom uas mai neb uas peb copy lub uas QR coj vas rau tod no mas tej zaum nws kuj yuav siv sij hawm 1 2 nas this los 5 nas this mam tuaj txog na, tab sis peb xa phaj mai neb pay no mas nws ceev na, ceev heev li na, ceev tshaj plaws na qhov no na, ces yog qhov thiab uas xab duaj xab npais thiab nws yog thaj xab mais tshaj plaws rau peb na. Ok, ces twb xa ntev vib thi xa na, ces peb tas los nyob nab sab tom no na, ces uas yog peb xav paub hais tias peb qhov nyiaj xa tuaj txog es nyob tus npas xis xes los npas xis demo no ces peb nias qhov lub nrab ntawm no na yom. Ces peb yuav pom hais tias peb qhov nyiaj 200 dollar twb tuaj txog saum no los.